Daut kjliene Mäakje säd toom Pa: "Ekj well krakjt soo sennen aus du." De Pa fruach: "En waut fa een Bereich?" Dee sajcht: "Weetst du, Papa, ekj hab jeseenen, emma wan du nom Auto jeist dichtbie, dan deit daut Auto sikj selfst opmoaken aul. Un ekj sie nu aul soo foaken ver dem Auto jewast un mie kjant daut Auto nich. Ekj mucht uk mol, daut daut Auto mie kjanen deit soo aus du. Wäajens no die paust dee emma opp, no mie niemols. Un ekj hab aul soo foaken jeprooft un daut funktioniet nich." De Pa, dee lächelt een bät to sien Mäakje un sajcht: "Okay, woo wudd daut sennen, wan daut Auto wudd aule Menschen aunerkjanen, waut dichtbie komen? Toom Biespel, wan dee die bloos wudd aunerkjanen, wan du dichtbie best, dan wudd doa eens een Deef komen, un dee, waut daut stälen wudd wellen, dee wudd välmol ver dem Auto sikj stalen, un dan wudd daut automatisch sikj opmoaken, wan du dicht bie däm Auto best. Woo wudd daut sennen?" "Na, daut wudd nich fein sennen." "Na jo, krakjt soo es daut. De Unjascheet von daut, waut du deist, es, ekj hab een kjlienet Apparat aun miene Fupp, daut es aus een Schlätel. Un jiedet Mol, wan ekj dichta bie kom met daut Apparat, dan moakt daut Auto sikj too, ooda op, un wan ekj wieda wajch go, dan moakt sikj daut op. Wan du dit Apparat aun diene Fupp hast, dan woat daut Auto die uk jehorchen, dan woat daut uk opmoaken. Oba wan du dit Apparat aun diene Fupp nich hast, dan woat daut sikj nich opmoaken." Aulsoo dis Pa, dee haud een modernet Auto, waut sien Schlätel haft, waut du nich mea brukst to nämen, sonda bloos waut daut aul aunerkjant, wan dit dichtbie es, soo aus de moderne Autos komen vondoag dän Dach. Soo es daut en ons Läwen, soo aus dit Auto nich jieda, wäa dichtbie wia, aunerkjant un nenloten deed, must doa waut Speziellet sennen, om daut daut opmoaken deed. En ons Läwen met Jesus Christus es daut krakjt soo. Nich jieda, waut dicht bie Jesus Christus es, nich jieda, waut goot von Jesus Christus rät, daut es een Christ, sonda dee Menschen, waut Jesus Christus en sien Hoat oppjenomen haben, waut am doa bennen haben. Nich waut doa dicht bie sent foaken. Ekj sie soo foaken enne Kjoakj jewast. Ekj hab mie soo foaken goot benomen. Ekj hab soo foaken dit un daut un jant jedonen. Nu must daut doch mol eens wan funktionieren. Ekj jleew, daut must aul uträakjen, daut must aul goot jenuach sennen, daut daut automatisch, wan ekj kom em Himmel, daut sikj dee opmoaken woat. Woat nich sennen. Wäajens daut es eene Sach von Jnod. Jieda, wäa dit Apparat, en disem Faul nich een Apparat, sonda Jesus Christus en sien Hoat bennen haft, daut es eene Persoon, waut dee gaunz kloa kaun haben, waut em Himmel nenkomen. Wan dee waut dichta komen, dan woat dee sikj automatisch opmoaken, de Däa vom Himmel. Wuarom? Wäajens daut om Jesus Christus jeit. De Däa vom Himmel erkjant nich goode Menschen ooda schlajchte Menschen. De Däa vom Himmel erkjant Jesus Christus. Un daut es daut Apparat, waut nich enne Fupp mott sennen, soo aus daut biem Auto, sonda dee, waut well bie ons em Hoat wonen. Woo deit maun daut? Am em Hoat aunnämen. De Bibel rät vom nieen jebuaren woaren. Un nohäa kaun hee ons aunerkjanen un wie am aunerkjanen, soo aus ons de Bibel sajcht. De Bibel sajcht ons en Johanes Kapitel 10, Varsch 27: "Miene Schop hieren miene Stemm, un ekj kjan an, un komen mie hinjaraun." Aulsoo, miene Schop kjanen miene Stemm, un ekj kjan äare Stemm. Soo, daut es eene Sach von Jesus em Hoat haben. Best du Jesus sien Schop ooda nich? Doa sent uk emma, doa kaun een Wolf uk dicht bie sennen. Oba Jesus aunnämen, daut es de Herausforderung. Nemm du Jesus Christus aun. Halp du, daut hee kaun en dien Hoat sennen. Un wan du biem Himmel kjemst, dan jeit de Däa op un du kaunst dien Jewessen gaunz frie haben, nich wäajens du soo goot best, sonda wäajens du Jesus Christus en dien Hoat hast.